phase one, we covered getting data from online sources, getting data from sources that are already digitized, and all the different strategies that you can use to get the data. And once you get the data, how you have to clean it and process it to make it usable. And in phase two, we took the data that we've already gotten and we focused on data analysis and data visualization. Using data to present your argument is increasingly important these days, but we have to be aware that different audiences are able to understand the insights from the data in different ways. But if you're a journalist who are writing for a broader audience, you can still use the insights from your data, but you might want to present it in a more creative way, using more techniques borrowed from graphic design, using infographics, maybe animations, and so on and so forth.រូបភាពឬក៏ឆាតច្រើនជាងអក្សរព្រោះអក្សរចំណាយពេលអានចំណាយពេលយល់តែបើមើលរូបវាអាចតាក់ទាញ attractive ដល់ audience យើងដែលជាគាត់អ្នកអានឬក៏អ្នកចង់បានព័ត៌មានខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ពី tool ទី1ហៅថា Floris គឺងាយស្រួលក្នុងការយើង design ការធ្វើទិន្នន័យទៅជា donut chart ឬក៏ bar chart ឬក៏ fine chart ជាដើមចាហើយទី2គឺ data wrapper ហ្នឹងងាយស្រួលកាន់តែងាយស្រួលម្យ៉ាងម្នាក់ជាមួយនឹង Flores ដែរចាអញ្ចឹង data wrapper យើងអាចធ្វើជា map ចាជា map ដោយយើងអាច visualize វាទៅជារូបផែនទីឬក៏ map វាជា symbol ផ្សេងអញ្ចឹងងាយស្រួលគាត់តែយើងដាក់ data យើងរៀបរៀង data យើងឲ្យស្អាតបន្ទាប់មកយើងរៀបចំទៅតាម code បន្ទាប់មកទៀតយើងចាប់វាដាក់ import មកក្នុង tool ទាំងពីរហ្នឹងគឺល្អមែនតើខ្ញុំគិតថាវាសំខាន់មែនតើព្រោះការវគ្គទី1យើងបានសិក្សាហើយពីរបៀបប្រមូលទិន្នន័យប៉ុន្តែដើម្បីរៀបចំទិន្នន័យបង្ហាញទៅដល់ទស្សនិកជនឲ្យបានកាន់តែច្បាស់និងត្រឹមត្រូវតាម ethics នោះគឺយើងត្រូវរៀនវគ្គទី2នេះក៏ដូចជាសិក្សាអំពីកម្មវិធីឬក៏វគ្គដែលមានសារៈសំខាន់មួយចំនួនដែលអាចជំរុញឲ្យយើងប្រើប្រាស់ទិន្នន័យនោះយ៉ាងបានត្រឹមត្រូវហើយលក្ខណៈថាមាន efficiency ហើយដើម្បីបង្ហាញទៅទស្សនិកជនឲ្យបានច្បាស់